et pilv pilveks, jah, tõesti, aga täna ma räägin ka mitte pilvest. Et meil olid hästi paljud inimesed, kes ei ole veel pilve kolinud, aga võib-olla kõik siis ei tea Microsofti tasuta tarkvara, mida on siis võimalik meil kõigil kasutada ka siis, kui me ei ole pilves või siis, kui me oleme pilves, siis loomulikult faile võib igasuguseid üles laadida. Ja üritame siis teha üks tunni ajas ettekanne poole tunni, kus me hüppame erinevatest tarkvaradest ringi ja et ei pea üles kirjutama, need slaidid lähevad üles. Oluline on siis vaadatagi, et kas pilt meeldib ja kas nimi jäi meelde, hiljem, et saaks kasutada. Aga kuidas me seda täna kõike teeme? Teeme seda siis läbi Bloomi taksonoomia. Et nii lihtne on minna klassi ette ja siis hakata midagi tegema, aga selle taga on kindlasti ka mingisugune hariduslik teooria, miks me just niimoodi teeme. Aga tavaliselt, kui sa seal ülikoolis õppinud oled bakalaureuses või siis magistriastmes, siis lähed kooli noore õpetajana ja siis tuleb elu peale. Elu on hoopis teine, kui on teooria koolis õpetatud ja esimesena lendab kogu see teadmine aknast välja, sest tuleb ellu jääda. Tuleb nende õpilastega tegelema, tuleb tegelema suhetega, tuleb vaadata, kui sa ise esined. Ja siis on juba möödunud kuskil 5 või 10 aastat ja siis sa tunned, et ülikool ei aidanud ja minu üldse kuidagi viisi. Ja siis sa lähed täiendkoolitusele tagasi näiteks ja mina käisin siis Ameerikas täiendkoolitusel ja siis räägiti meile ja nii põnev oli, et kus oleks ma seda teanud 10 aastat tagasi. Aga siis, kui ma oma mingisugused vihikuid vaatasin, mis ma siis kirjutasin, siis tuli välja, et ikkagi oli õpetatud. Ma lihtsalt ei saanud seda selle hetkel kasutada. Aga nüüd, kui ma olen valmis õpetaja, ma loodan, aga mitte väga valmis, siis ma olen võimeline võtma vastu neid teooriaid. Ja selle Bloomi taksonoomia taga on siis see, et me saame õpetada õpilasi erinevatel astmetel. Kõige lihtsam on see, et meie räägime, nemad praeksuvad sama tagasi, ehk siis teadmise aste. Siis nad mõistavad seda, mida meil siin rääkinud oleme ja oskavad seda siis teisendada. Siis nad oskavad seda rakendada, ehk siis ellu viia neid teadmisi, mis nad on saanud analüüsida, sealt midagi uut üldse välja sünteesida ja lõpuks oskavad endale ka peeglist otsa vaadata, et mis siis sai. Et sellest me siis täna räägime, et kuidas Microsofti tarkvara seda võiks siis aidata. Eks siis faktide tasemel on meil vaja siis osata defineerida asju, ära tunda, meelde tuletada, määraltada, märgistada, uurida, näidata ja igasuguseid muid asju veel. Et kes tahab rohkem lugeda, siis otsikegi Bloomi taksonoomia ja Tiia Salm on väga vahva materjalisest kunagi aastat tagasi kokku pannud. Aga mis meil siis on Microsoftilt? Et loomulikult tavaline Office tuleb meelde. Ja tuleb ka meelde, et õpetaja kasutab ju PowerPointi, lapsed saavad siis Wordist või Excelist midagi vaadata, meil on siis internet olemas. Aga siin all ääres on ka sellised väiksed noolekesed, et paljud neid kasutada. Et kas te teete mingisugust skeeme ja blokskeeme, kus õpilased oma teadmisi eks ole liiguda? No mõned juba noogutavad. Et kasutame. Aga flashkaardid. Mina mäletan, kui mina olin kuski 10-aastane, siis minu tädi õppis inglise keelt. Võttis ühes kaskus taveri, vaatas, pani teise taskusse. Jube põnev oli, kogu aeg võttis, vaatas, pani. Ja tegelikult on olemas internetis ka selline programm olemas. Selle on siis välja töötanud Microsofti töötajad, Seattlis, kes nagu ka Google omad, saavad vaba aega oma huvitavate projektidega tegelemisega. Ja seal on mõned asjad juba loodud, aga mina tegin siis oma õpilastele arvutikomponentide kohta. Panin siis pildid ja siis panin taha, et mis ta siis tähendab. Ja esimese klassiga, esimesel tunnil, kui me oleme selgeks saanud, kuidas arvuti taga siis istuma peab või kuidas ei pea istuma, meile meeldib seda mindi õppida, võtsid nad selle proomi lahti, hüppasid seal läbi, rääkisime ka siis päris arvuti peal. Ja mul ei ole edaspidi nendega probleeme, et nad ei saaks aru, et mis on monitor ja mis on arvuti ja mis on hiir ja mis on klaviatuur ja kus see juhe ja kuhki läheb. Tavaliselt ongi niimoodi, et tuleb klassi, paneb lõmm arvutile ära, vaatad, ah ei tööta, kohe siis hakkavad nupud liikuma ja hakatakse kiskuma. Ja tõusselt kahjulik on selline tegevus tegelikult arvutile. Ja ma tahaks, et nad teaks, millega nad siis kokku puutuvad. Noh, ise teate ka ju, õpetaja tuleb teile, ütleb, et ai, mulle ei tööta see ja teine. Ja siis jõuad arvuti juurde, vaatad, aha, eks ole, tegelikult oli monitor välja lüütetud. Noh, et ei viitsi käia kogu aeg, et õpime nagu nimed selgeks. Noh, selline lihtne vahe, aga loomulikult igas teises aines ka kasutatav. Mouse Massive on siis selline võimalus, et me paneme USB-pordi taha mitu hiirt ja ta on nagu PowerPoint
ja kõik, kellel on siis iireke, saad siis selle arvutiga tööd teha. Ja eriti hea on seda kasutada siis näiteks lasteaias või algklassides, kus teil on siis ainult võib-olla üks arvuti laste peale või siis õpetaja arvuti. Ja parimad näited ongi siis toodud sellisest vaestest maadest, kus näiteks Lõuna-Aafrikas või kuskil Lõuna-Ameerikas, kus lapsed siis vastavad erinevatele küsimustele sedasi. Et nad saavad kõik ise tunnis aktiivselt õpetajaga osaleda. Ja siis nad vahetavad kohta. Ei ole niimoodi, et meil on üks õpetaja, üks arvuti ja siis kõik jooksevad õpetaja arvuti, mida mina pigem oma koolis näinud olen. Aga võt, mitme iirega saab siis mängida. Ja programmi sinna taha loomine on siis sama lihtne nagu siis PowerPointis. Siis ma sorkisin edasi natukene Microsofti võrgustikus ja leidsin, et aha, et on olemas selline asi nagu interaktiivne klassiruum ka olemas. Et see on selline OneNote ja PowerPointi lisa. Mõnedes koolides on siis meil need smart tahvlid ja seal on need puldid. Võt, aga siin on täpselt sama asi ilma puldita. Et lastel on siis kas see esitlus avatud kuidagi ja siis nad klõpsutavad ja õpeta saab siis tagasi side, näiteks, et kas nad said aru või ei saanud aru. Et on siis mitlik vastus, ei jah, ja saab küsida tõest ja väärt. Ja samal ajal siis õpetaja siis räägib näiteks mingit teemat. OneNote, paljutes kasutajad? Nii, üks, kaks, kolm, võt. Et see on selline põnev asi, et jälle vanasti, meil oli kaustik. Kaustikus olid need sakid, värvilised lehed panime vahele. Kirjutasime ühe aine asjad ühele lehele, siis keerasime kaustiku teisele poole, oli seal mingis punane värv, siis kirjutasime teise aine teisele lehele. Ja siis vahepeal joonistasime, siis kleepisime mõni pildi sinna. Võt, täpselt sama asi on OneNote. Et üleval ääres ma loon siis neid ühesuguseid leheküljekesi, et näiteks matemaatika või siin on mingisugused teistused, keemia näiteks loodud ja bioloogia. Ja paremale äärele löön siis sinna selle kogumiku alla veel lehekülgi. Ja kuidas me seda väga hästi kasutame saa? Me räägime, et meil on vaja uusi interaktiivseid e-õpikuid, meil on vaja kindlasti mingisugust tööraamatut lastele. Aga see ongi see juba ju. Teie panete sinna natukene lugemismaterjali, panete sinna väikse video sisse, panete mõned küsimused, laps võtab selle faili endale ja hakkab ise seda konspekti edasi töötlema. Täites sinna ära oma küsimused, panne sinna oma märkmed juurde, leides veel mõningaid videoid ja nii iga aine kohta. Ja see ongi tema e-koolikott. Ja oma arvutis täitsti saab olla. Ei ole ta mingisugused eri oskused vaja, ainult lihtsalt programmi on vaja. Olen näinud, et hästi paljud äriinimesed kasutavad, siis nad käivad miitingutel ja siis võtkui topivad need asju sinna. Koolis täiesti kasutanud asi. Kasutage, väga hea asi. Kui meil on mingisugune ekraan ja tahaks midagi visualiseerida, siis teadmiste tasemele vastab ka selline veebileht. Et siin on siis võimalik vaadata juba teadlaste poolt välja töötatuid programme, näiteks AIDS-ist, kosmose arengust, maa arengust, teaduses siis on lisama elust. Et võime ju sinna sukelduda. Ja mis on siin vahva, et meil on see nagu ajatelg ja siis me läheme siin ajatele sisse, hakkame asjade taga nägema. Et praegu, kui me nii samatavalist asju vaatame, siis on see kõik tasapinnaline. On meil mingi asi, siis tuleb raamatu järgmine lehekülg. Aga siin me läheme tekitama sellise mõõtme ka juurde. Loetelu saab tekitada postits. Arvutis ka olemas, töölaual. Ameerikas lapsed panid nendele märkmeid sinna, mida õpetaja oli rääkinud või mingisugused lehekülg, mida õpetaja on näidanud. Igaühel oli oma konto või siis klassikonto ja siis muudkui panid. Et mis oli neile meil huvitav, mis neile meeldis ja väga hea tagasiside vahend. Palun pane mulle postitsile kahe lausega kirja, mis sul täna tunnist meelde jäi. Praegu me seda ju peaaegu ei küsi. Või siis kas või teeme oma tööjärjekordi. Et see on üks app meie täna hommikul tutvustatud tahvli teemal. Et panen endale ülesandid järjekorda. Nii mõistmise astmel me anname mingisuguse tähenduse asjale. Me kas tõlgime, üritame ümber seletada, kirjeldada, sinna läheb juba speller, mida me koolisid tahavislastel väga laste kasutada, siis mumale ees, kui ta eesti keelt selgeks niisama ei saa. Noh, selle koht on väga lahe lugu inglise keeles. Minul tahtsin, ma olen doktorantuuris, eks ole, ja tahan inglise keele kursust võtta, et noh, inglise keele oskus ei ole nii hea, et õpiks rohkem.
Et esimesel aastal ma ei suutnud ülikoolisüsteemist läbi mureda, et ma ei suutnud registreeruda kursusele. Järgmine aasta läksin siis varem, registreerusin kursusele, aga pidi eeltesti tegema. Ja kuidas me eeltesti tegime? Paberil. Minu käekiri on loendamatu. Paberil ma kirjutan grammatilistelt väga suurte vigadega. Aga samal ajal on mul 15 akadeemilist artiklit ajakirjades ja konverentsidel, kus ei ole seda probleemi. Sest et arvutis kirjutas on mul speller, on mul mingisugused translateid, ma näen, kuidas ma kirjutan ja ma parandan kirjavigu hoopis teistmoodi. Minu keeleastme taga on C2, mis on kõige kõrgem. Ma võin teile öelda, et sinna ingliskeele kursusele mind vastu ei võetud, kuna mu ingliskeele tase on liiga halb, sest ma kirjutasin seda paberil. Vaatku põnev. Et speller on tegelikult väga hea asi. Tõlgi dokument on võimalik ka loomulikult seal sees teha. Ja mis siis mulle veel räägiti, mis on Wordis olemas ja nüüd keeleõpetajatele, on üks siuke ääd selles Wordi sees seadete all ja kui te panete ingliskeelse teksti sisse, siis ta näitab teile, millise keeleastmele see tekst vastab. Mis tähendab seda, et meil on klassis need HEV-õpilased, kes ei ole võimelised lugema 10. klassi tasemel. Neile me peame sama teksti andma 5. klassi tasemel. Aga kuidas mina õpetajan oskan määrata, et see tekst on sellel tasemel? Ega väga hästi ei oskagi. Selleks tulebki mulle see plugin ette, appi, kes ise loeb meie teksti läbi ja ütleb, et aha, need laused olid natuke lühemad, tekst oli kirjutatud lihtsamate sõnadega ja järelikult see on näiteks 5. klassi tasemel, mis sobib 10. klassis õpilale, kelle tegelikult lugemistase on kehvem. Jälle, mina ei teadnud sellest enne midagi, aga ma ei ole ka ingliskeelse õpetaja, võib-olla ingliskeelse õpetaja tead. No pilvest meil täna palju räägitud, loomulikult, kui me jõuame teadmistasest edasi, siis me tahaks ma infot kellegi jagada ja siis tulebki meile see pilv väga hästi appi. Veel üks huvitav sotsiaalvõrgustik. Neid tuleb meil nagu seeni peale vihma. Ja Microsoftil on siis väga hea poliitika. Teevad koostööd. Teevad koostööd siis Facebooki ja kõigisuguste asjadega, et saab igal sisse logida. Aga neil on ka oma väike sotsiaalvõrgustik, mida Eestis ainult mõned on avastanud. Ja siin käib asi siis läbi piltide ja videote. Ja läbi gruppide ja läbi jagamise. Et see on nagu mingi Instagram ja nagu Pinterest ja noh, tõsiksed asjad on kõik kokku pandud. Ja muudkui seal siis jagad ja möllad ja vaatad, mis siis toimub. Et jälle miks mitte, et näed, starta videoparti näiteks, hakkame pidu pidama oppis oma piltide ja muud asjadega. Laivist räägiti, nüüd on siis Office 365 koolidele, aga meenutame ajalugu. Kus siis oli 96. aastal, mida siis unistasid Microsofti inimesed? Et video on halva kvaliteediga, sest et aasta oli siiski 96, nii, kus meil heli tuleb? Tehnilised inimesed, appi. Ei, mida on ühendatud? Marko, tule, räägi mulle helist. Nii tore on esineda, kui mul on inimene. Ma ei pea seda ise tegema. Nii. The party is about to start. I know you're busy, but it just takes a few minutes to learn all about MSN. So click on the front door and let's go in. If you want to jump right to MSN, just click on that button down there that says join MSN. Of course, we worked really hard on this, and if you don't go in, all our work is right down the tubes. But hey, no pressure. Mõelge sellele, mis te tegite 96. aastal? Let's go in. Come on, you'll love it. Vana te olid? Ooh, it's getting kind of chilly out here, don't you think? We should go inside and get warm. What are you waiting for? An engraved invitation? Hey, nice, huh? Come on, I'll introduce you to some great people. Hey, that's MSNBC. Why don't you mingle? I'll be right back. Hey, guys. Good to see you here. Never mind about Michael. He'll be back. You're gonna have a great time. I'll see you up there. Welcome. In a few minutes, the whole world will be at your fingertips. Hi, come on up. Oh, you'd be surprised the places MSN can take you. We went to Thailand. See? Hey, so you're gonna be an MSN netizen. Well, listen, I'll be with you all the way. Online.
see you inside. What you're gonna get is the ability to communicate with lots of people all over the world. You can even play games online. Hey. Oh, those MSNBC guys. You know, I don't really have time to be interviewed because we have a show to do. Now, I saved you a seat right in front of your keyboard. Combine the news of NBC with the world of MSN, and what do you get? MSNBC, up-to-the-minute news coverage, direct from the worldwide resources of NBC and your own PC. Stories from around the world or around the block. Take part in MSNBC polls. Send comments directly to all your favorite NBC news journalists. We'll even let you customize your news coverage by automatically flagging topics you're interested in. Can't get all that from the evening news broadcasts alone. MSNBC, it is the future of news right now. I have a brother in Los Angeles and a sister in New York. And mom in Ohio always says, it's up to you to keep the family together. MSN's email is faster than a letter, more thoughtful than a phone call. I send notes or quick reminders about birthdays and anniversaries. The other day, my sister even sent me a photo of my little nephew. Oh, and my brother's record store has a website with MSN's favorites. I visit it anytime I want. Which means I can keep tabs on those guys, whether they like it or not. An active mind is a healthy mind. Gotta keep it in shape. Last week, I wanted to learn about cyclones. I clicked on Find, and I found it all. Weather charts, satellite photographs, even a piece about cyclones on Jupiter. Of course, with MSN, I also get information that's a little more down to earth. Microsoft Investor gives me the financial news and helps me manage my stock portfolio. When it came time to buy my new car, CarPoint told me what I needed to know, and Slate gives me the best in politics and culture. You know, there really is no limit to the possibilities out there. Or in here. We both love Thai food. And I love Thai beer. Here, try that. More red pepper, honey. Anyway, we wanted to learn more about the people and culture, so we looked at Thailand and Encarta. It looked so great, we had to go there ourselves. So we used Expedia to book our flight, our hotel, even our rental car. And we saved a bundle by finding the lowest prices. And now we're using email to keep in touch with our new friends over there. This. Oh. How weird is this? You go to the cafe next door to socialize and end up online with people from planet Flipside. Weird? No, normal. Well, normal is Channel 5, which is where to go when you've got an urge for something different. You know, something edgy, intense, or just too stupid to stop. But just realize that you're gonna find people like yourself. So if you don't like who you are, don't come here. Of course, you never know. On 5, you just might find something or someone you never knew you wanted so bad. And now, back to you, you user. He's a gamer. She's a jock. With MSN, I can chat with other players all over the world. And I can get the latest word on computer games. We compare teams and swap training techniques. I'm getting in shape for Spike's World. He's cute, but hopeless. Get on the ball! Get MSN! Selline lugu oli siis 18 või 17 aastat tagasi. Minul on tunne, et meil on need asju hakatud tegelikult alles kasutama kuskil 3 aastat tagasi. Aitäh, mul on selline tunne. Et mul on hea meel, et pärast mind esineb siis Skype inimene räägib võibolla jälle. Plus 18 aastast, mis edasi saab meist, eks ole. Et täiesti imestusväärne on, kuidas suur filmad oskavad näha ette tulevikku ja nii see lähebki. Ja see oli, jah, minu arust. Mul õpilased näitasid, meil oli väga lõpus vaadata seda. Mida veel vaja? Tahaks uudiseid tõmmata. Microsoftil ma ei leinud ühtegi head asja, mida ma kiiresti saaks siis kasutada, aga on ka teisi tasuta firmasid, eks ole, kus saab asju tõmmata. Ja Feedreader või siis
saab ka sinna Moblasse endale tõmmata, et sellise alajane info teile, et PISA 12 tulemused varsti avalikud ja eestlased siis juhivad peale meie siis noorte netisõltuvuse, ehk siis netis suhtlemise ja siis e-kooli kasutuse on tekkinud üles ka uus teema, ehk siis oleme edetabelis teisel kohal uudiste lugemisel, 9. klass loeb meil. Minu arust väga hea saavutus maailmas. Nii, aga jõudsime rakendamisse, et oleme siis nendele asjad selgeks teinud, kuidas kasutada. Siin on autokollaaž, mis teed teil siis automaatselt kollaaže teie piltidest. Windows Movie Maker, ma usun, on üsna paljudes koolides kasutusel, aga on olemas ka sellise nagu Songsmith, kus siis õpilased saavad ise laulu kokku panna ja siis neid noote seal kokku mängida ja ise siis midagi laulda. Et me tegime siis sellise ülesande, et iga laps pidi laulma vähemalt, ühesõnaga, gruppis pidi olema vähemalt 3 erinevat keelt, mida nad oskavad. Et meil õpetakse 3-4 keelt koolis, et siis pidi ära kasutama, kes laulis eesti keeles, kes vene keeles, kes inglis keeles, kes rootsi või mis iganes keeli nad õpivad. Ja see pidi ühes laulus olema. Sõike ülesanne. Siin all nurgas on Photostory 3, mis sobis ka teise klassi õpilastele, et teha siis video. Et Movie Maker oli natuke ikka keeruline, aga sinna panid oma joonistused kõigepealt joonistasid valmis, tegid fotod, siis panid need pildid sinna ja siis rääksid loo ise kõrvale lindist. Vaat siuke lugu tuli kokku, et väga hea siuke pool animeerimise vahend. Fotosünt võimaldab siis teha 3D maastike, et ma võtan siis pildi, teen siit tšak, eks ole, ja siis teen igal poolt veel detaili ja lõpuks lihtsalt laen netti asjad ja koheselt luuaksegi 3D maailma enda asjadest. Tegime ära terve oma koolimaja, ja siis ma pidin need kõik maha võtma, sest et meie kool on sellises piirkonnas, et võib-olla ei ole väga turvaline kõigil pättidel näha, mis igaks koolimajas on ja kus see tehnika ikka täpselt on ja mis seal tehnika ikka varastada võiks. Et sellepärast ma võtsin nad vettis maha, aga muidu isenesest, mida teha saab, siis olemis korra rääkinud ka, et kas või piirkonna prügiunnikud ära kaardistada ja siis otse ametnikele saata, mille tulemusel siis nad peaksid need unnikud siis ära korjama. Väga hästi oleks töödanud enne valimisi, paar päeva veel aega. Et siis vaatame. Matemaatikaõpetajatele on ju vaja igasuguseid valemeid teha, aga loomulikult oleks ju tore, kui teil see arvuti ise teeks need tehted ka valmis ja teie printite välja. Võt Microsoft Matematics siis laseb teil sellist asja teha. Et siuke ääd on siis, mulle tundub, et on Officeile. Samamoodi keemiaõpetajatele, et teil on ka siuke graafiline vahend olemas, et neid valemeid ja siis skeeme siis sisse tõmmata. Et proovige ära. Piltide töötlemiseks Photogallery Paint ja natukene sellist vanemat tarkvara. Näiteks minu koolis on mõned õpetajad, kes näiteks keelduvad XP-lt üle minemas, kuna seal on see tarkvara olemas, aga Windows 7 automaatselt kaasa ei tule. Lihtsalt sellepärast, et on nii ägedad programmid. Et tuleb järelikult midagi juurde otsida neile, et nad saaksid oma asju ikkagi teha. Sai siis teha veebilehti ja siis trükiseid näiteks. Windows Phone'ile juba näidati, äppe saab igasuguseid unnikuid ja see regiooni teema on hästi oluline. Muidu lähete sisse, vaatate 13 äppi, issa kui vähe. Livewriter, tahaks teha mingisugust blogimoodi asja, on siis olemas ka võimalus Microsoftil. Ja Microsoft Tag, QR-koodiga oleme juba tuttavad, on see täpiline kood, võtan telefoniga, Microsoftil sama asja üle olemas. Mis on vahe? Vahe on sedasi, et kui me kasutame Microsofti tägi, siis meie saame selle tägi omanikuna teada, palju meid on klikitud. Eks siis me võime ju panna koolimaja neid QR-koode täis ja siis me kujutame ette, et kõik lapsed oskavad ja kasutavad. Aga tegelikult me ju ei tea. Tägiga, mis on siis Microsofti poolt, saate selle reaalse arvu teada. Ja kui ei kasuta, järelikult tuleb õpetada rohkem. Muidu me elamegi sellises mullis, et meie ujutame ette, et kasutatakse, tegelikult lapsed pole kuulnudki. Lähevad neis koodides mööda, ei saa arugi, mis sa sinna kleepinud oled. Päris palju projekte välismaalt on tehtud siis teleskoobiga. On siis Worldwide Teleskoobi on siis kogutud hästi palju siis NASA ja kõik siusi andmeid, kus saab siis liikuda ja lennelda ringi. Noh, meie pingime, eks ole. Translator, eks ole samamoodi. Maps konkurentil ka olemas. Nädalaega tagasi konkurent kurvastas mind.
logisin mina sinna Mapsi sisse, üritsin oma Mapi looma, mingid layerid juurde tekinud, jälle mul pilt sega, mina midagi teha ei oska. See on lihtsam. Väiksematele klassidele kasutada, soovitan pigem, ei ole nii keeruline. Analüüs ja järelda, kuidas me siis, mida me teeme selle teadmisega, mis teeme selle rakendamisega, kuidas me korraldame, grupeerime, tuleb juurde uued asjad. Projekt UVA, jälle on siis, kellel on siukse teaduse teema rohkem huvi, siis on siuke video tänapäeval või see tulevik ongi selline video, et ma lähen video sisse ja siis ma lähen veel luubiga sisse ja siis ma näen, kus see video tehtud on. Siis ma näen, et seal on mingisugune jublakas, klõps on selle peal, saan mängu näiteks. Et video läheb ka interaktiivseks, ei ole ainult see, et panen klõps mängima klassis. Ei, ma liigun seal sees, ma liigun edasi, tagasi, ma loen mingisugud asju, see on meie tulevik. Võibolla see sama video tõmbab kuskilt nurga tagant otsingust veel lisapilte, keegi käis näiteks Prantsusmaal. Sellised asjad, need on tegelikult juba olemas, sest meil ei ole veel kätte saadavad. Deep Zoom Composer, see oleks olema tasuta samamoodi ja see on selline galerii. Ja jälle luubin sisse, lähen vähän ühe asja sisse, vaatan mootorratas, lähen mootorratta juurde, sealt saan mingisuguse kassi juurde, kassi silmas saan kuugi auto juurde, auto juurde saan kooli juurde ja niimoodi ma liigungi maailmas ringi. Et ma hakkame nägema asjade taha. Muidu on nii tasapinnaline see maailm, ka laste jaoks. Kes tahab teha näiteks peale lugemist, siis Expression Encoder võimaldab seda, et olete mingi asja linti võtnud ja siis tahate uuesti veel peale lõigata ja midagi rääkida. Inksein, enne ma enne ei teanud, mis see asi on. Ma ise üle proovinud, aga tundus juba põnev. Et sul on siis põhimõtteliselt nagu ruudine paber, lähed ühe inimese juurde, räägid aga mingi asja läbi, siis paned oma märk, näed oma mingid pildid, siis lähed teise juurde, et siuke sketchimise keskkond, see ongi see tahvel arvuti jaoks kasutusel. Et ta nagu projekti juhtimise tarkvara, et kuidas projekti kooselekus siis mingi hea aruane ära teha. Et see on ka ühe Microsofti töötaja enda hobi olnud. Süntees, hakkame nüüd robootika ja programmeerimise juurde jõudma. Microsoftil on kodu olemas. Meie koolis jälle alates teises klassis muudkui panevad juppe kokku ja muudkui ehitavad oma maailmaid. Jube põnev on. Ja eile just rääkisin Tallinna Ülikooli inimestega, et mis asja selle programmeerimise tagasi on. Et mina omal ajal natuke tegin, aga ma ei tunne, et ma õhus palju kasu olen saanud sellest. Selles mõttes, et ma nagu olen, aga ma ei tunneta seda. Ja siis küsin, et miks siis nagu Eestis juke palagan käis lahti, et muud kui kõik tahavad programmeerida, et nagu muud enam olegi olemas, ainult programmeerime. Ja siis mulle üks lapsevanem seletas, et vaata, laps teeb klõps ja saab kätte ja juba lihtne elu aine. Aga kuidas sa näed asjade taha? See asjade nägemise taha on nagu, ma sanan, on hästi oluline. Ja selline asi, et programmeerimise puhul sa pead keskenduma. Aga kui sa saad klõps kätte asja, kas sa siis keskendud? Ei keskendu. Aga programmeerimise puhul, kui sa tahad ikkagi, et see jublakas liiguks ja see oleks mingi maailm, sa tegeled sellega tunde. Ja see harjutab siin tegelikult ka eesti keeles või matemaatikas seda kontrolltööga või selle kirjatükiga kauem aega nägema. Sest sa tahad saavutada teatud tulemist ja sa ei anna alla, et sa umbes said sedasi. Et see sõna umbes sobis, aga tegelikult ma tahan nagu kvaliteetset asja saada. Et siis selline programmeerimine ja sellise asjade taha ja hiljem ka koodi nägemine aitaks siis maailm näha teistmoodi. Ja lõpus võib-olla ongi niimoodi, et meil käivad noored ringi, endal on Matrix ees kogu aeg, eks ole. Sõidavad. Aga võimalus on hästi palju. Small Basic ja XNA Game Studio on ka olemas. Kes tahab veel edasi minna, siis on Visual Studio, Dreamsparkid, .netid. Mina sinna ei ole veel väga julgend minna, aga meil koolis mõned juba kasutavad gümnaasiumis. Aga kui te tahate ise appi luua, lähete veebilehele, touch develop ja proovite ja tulebki jälle välja. See sobib ka põhikooli õpilastele. Sa lihtsalt blokkidest ja tekstis paned siis kokku ja tekibki siis app. Võite proovida. Noh, väga lihtne asi. Et postitsid tuleb ka ära sorteerida. Väga hea oskus. Ühed ühte kohta teed teisivad. Väga lihtne vahend. Sobib kõigile. Hindamine. Ja siis ma mõtlesin, et ma olen teile nii palju asju juba annud. Kas me siis peeglisse vaatamisse vajame ka mingisugust appi või? Või vajame peeglisse vaatamiseks endale mingit programmi või? Et seda väärtustada, seda, mida me oskame ja mis meil on, tuleks ikkagi siin teha. Ja kui me kõiki need asju oleme kasutanud ja rääkinud ja mõelnud, et siia maani ei ole midagi jõudnud, siis tõesti me ei oska ka hinnata. Eks siis tegelikult tuleb hästi palju aretada selle tehnika juures ka
inimmõistust, kaasa rääkimist, kaasa mõtlemist. Ja siis me saame alles järeldada midagi, kritiseerida, reastada, otsustada kõiki sellised asju. Ja siis tuleb see kõige lihtsam PowerPoint, kui tahame teistel näidata oma tulemusi näiteks. Muu vajalik, Skype'ist räägitakse, lünkist räägiti, aga ka Office'il on mingi muud liubin olemas. Äkki täna räägitakse? Mine tea. Veronika saab nüüd otsida, kas saab. Mida meie teeme veel koolis? Meie teeme Xboxile, teeme mänge, teeme võistluseid igal aastal, spordivõistlused. Siin on tantsuvõistlus, osales kuskil 100 õpilast koolist. Eelmiste aastatel on gitarr olnud, on olnud spordivõistlus. Sellel aastal teeme tahvelarvutitele, ehk siis sotsiaalsuse kasvatamine on ka väga oluline asi. Ja mõtle, kui terve klass tõuseb ja tantsib. Olin 30 last, kes tantsid korraga seda tantsu. Jah, ühte võtab arvuti, ülejäänud lihtsalt elasid kaasa. No, võib seda teha ka klassilohtul muidugi, aga me tegime tunnis näiteks. Kus ma seda infot kõike saanud olen? On olemas Microsoftil ülemaailmne koolielu ja selle networki nimi on siis Bill Network. Täpselt samamoodi korraldatakse seal õpetajatele konkursse ja võite saatuda samamoodi Microsofti peakontorisse Seattle'isse, näha need asju päriselt, mis tulevik toob. Võite saatuda Inglismaale, Petile, võite saatuda Inglisma koolidesse, kui konverents toimub Austraalias, olete äge, saatute ka sinna. Nii et Eestist on käinud päris mitmed õpetajad, on mõned koolid olnud ka siis partnerkoolid, on meil partnertudengid, nii et tasub püüda. Usku, mingi konkurss ei ole olnud suur. Kolm inimest kohale. Minge, proovige. Et selline vahva veebileht. Jagage seal samamoodi oma kogemusi ja kõiki nende asjade kohta, mis ma näitasin, on siis materjal olemas. Kellegil on appi vaja, siis app on ka olemas. Noh, inglased on endale ära teinud, et kõik need materjalid, mis ma siin rääkisin, on ka seal siis organiseeritud. Saab kohe tahvli või telefoniga vaadata. Ja lõpetuseks on täpselt õige see 3 minutit. Kuhu me jõuame selle kõigega? Kas me õpime kooliks, et olla koolis ja need asju teha? Ei, me õpime seda eluks, me õpime seda oma koduseks asjaks. Ja siis me vaataksimegi sedast asja, et milline see tulevik kodus siis välja hakkab nägema. Mina olen seda näinud päris elus. Ja ma ütlen, et see toimib ka nii nagu... We are stood outside Microsoft Home of the Future, designed by our strategic prototyping group. It's a very kind of private space. We're going to get a rare look inside and see what the Home of the Future really looks like. Seal siis kuvatakse teile otse ekraanilt menüüd. Saate pitsat teha, siis tuleb rõngas. See on pleksiklaasist televiisor. The kitchen organizes your daily routines and correction mistakes. And the dining room table not only sets itself, but turns the place setter. Imagine in the future every wall in your home could be a digital display. Laksutan, tuleb uus wallpaper, vanem astus sisse, laksutan teistmoodi, tuli kõik super küll, hoopis teistugune taust peaks olema. Laksutan, ta on rahu. May look in a home in the future. We just got a sneak peek into some of the coolest technology that could be in your home in the future. That's it for now. Thanks for stopping by. Eks siis see tavaline elu, sinna juurde pannakse mingisuguseid tarku vidinaid. On mul kell käe peal, kes on mõõtnud minu pulssi veel rõhku, tulen õhtul koju, antakse informatsioon, kuidas siis tervis läheb. Vajadusel saan otse Skype'ida siis arstile. Siis olen ostnud Prantsusmalt ühe väikse vidina. Vidinal on olemas üks chip sees, panen selle chipi oma kappi. Kappi ümber on ilusad ekraanid ja sinna tulevad kõik minu reisipildid sellest ja vahetuvad ise. Ja ongi, hoopis teine elamus tekib. Et käisin vahval konverentsil liitreaalsuse kohta, aga me ümber ongi nii palju üksi huvitavaid asju, mis annavad lisaväärtust, tekitavad emotsioone. Ja ma loodan, et see tulevik jõuab siia kiiremini. Aitäh teile! Ma loodan, et te muidugi nüüd nii lihtsasti kohe põgenema ei lase Birgit. Olge ja uurige tema käest veel juurde, küsige julgelt. Teil on täna see võimalus. Kes tõsab esimesena käe? Kas keegi teist on tarvitanud neid vahendeid, millest Birgis rääkis mõnda? Äkki te olete valmis jagama oma kogemusi?
nii tagasihoidlikud . täpselt , palju uut ja siin ääres on muidugi . mina olen kasutanud seda flashkaarti , mis sa rääkisid , väga edukalt füüsikaõpetajana ja teine asi , mis see OneNote koos PowerPointiga on väga võimas vahend . sa teed oma PowerPointi valmis ja iga õpilane klassis , kellel on vahend kaasas , võib sellesama omale tõmmata arvutisse , reaalajas hakkavad slaidid jooksma talle , mina joonistan midagi pliiatsiga sinna slaidi peale , tal omal koha peal arvutis seesama asi tekib ka ja jääb talle sinna , nii et hästi võimas kogemus . väga vahva , on veel kogemusi ? täpselt nagu Birgi juba ütles , et tegelikult slaidid tulevad ilusti teile välja , meie võrgustik võrgutab kodukale , saate ilusti sealt näha neid linke ja ilusti avada neid koheselt , et ma loodan , et ennast siin kohe niimoodi ei väsitanud ära selle kribamisega , et pigem näete , mida põnevat on tegelikult olemas ümberringi meie jaoks jätkuvalt